Dros y mynyddoedd, over the seas. There is something in the land, ma' na rhywbeth yn y tir. O'r gogledd i'r de, from east to west, mae pob un cornel. Pob cwm a chymuned, dinas a bro. In every club and team, space and stage, each crossing has a story. Pob person yn rhan o'n hanes, carving their own verses. Here, mae hi'n gatref, mae hi'n galon. She is us, she is them, we are her. Ei phen yn agored, her ears to the ground, her voice unwavering from generation to generation. Y gwynt yn ei gwallt ryddid o'i blaen. From the mountains, her mynwes is home. Y bogol sy'n rhoi bywyd yn ein angori iddi hi, her arm outstretched, yn estyn ei llaw, ei thraed yw'r tir sy'n rhan ohonom ni. Hi yw ni, hi yw nhw, ni yw hi. Over the mountains, dros y myroedd, there is something in our togetherland. Rwy'n mynd yn ôl at fy ngwyd, rwy adre gyda hi.